The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nts.Channel ครับและในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม 𝙠𝙤 3นักล่าจอมอสูรนะฮะพาร์ทนี้เป็นพาร์ทที่76แล้วนะครับสำหรับเกมนี้จากพาร์ทที่แล้วครับผมบังเอิญไปฆ่าเจ้าชายกบ แล้วโดนทำโทษนะครับพามาที่ไหนไม่รู้ดูแผนที่ก่อนได้ไหมแถวนี้แถวเกาะนี้หรอซึ่งเรือมันล่มนะครับโอเคเข้ามาที่นี่โอ้หรอกลับเข้าไปที่นี่หรออ๋อล่มแถวนี้พอดีหรอนี่เมืองอ๋อกำลังจะออกไปใช่ไหมโอเคแล้วก็ชุดผมไปไหนหมดเนี่ยชุดผมหายชุดหายอ๋อนี่ไงชุดโอ้ชุดคลุมหล่อไหมโอ้โหไปบ้ากันนี่ชุดหายดาบหายโอเคพาร์ทก่อนนี่คือหืดขึ้นคอครับ นักเวทคนเดียวโอ้โหตายหมดเลยตายไปหนึ่งคือไอ้จอมเวทก็ลูกน้องตัวเองตายไม่สนเลยนะจริงๆครับไม่สนเลยว่าลูกน้องตัวเองจะตายอ่ะฆ่าเรียบซึ่งเป็นผลดีกับผมนะเอาตัวพวกนี้อีกแล้วแต่ว่าโอ้โหจอมเวทคนเดียวก็สุดยอดฮะแกรอมันดึงดาบช้าแกรอดึงดาบช้าแป๊บหนึ่งแกรอมันดึงดาบช้าอุ้ยอันนี้คือเคลือบน้ำยาแล้วนะผมลงมอดตั้งนานเพิ่งจะไปเปิดมอดเป็นอุ๊ยลงมอดตั้งนานลมนี่พอดีไปเห็นเขาถามกันในกลุ่มคือผมลงก็ลงเฉยๆไม่ลงเฉยๆไม่ได้ดูอะไรนะครับมันหลุมจังนี่มันเป็นยังไงฮะนี่เงือก Little Mermaid เป็นยังไงฮะอ๋อใกล้มันใกล้ศัตรูเหรอสวัสดีครับพี่น้องครับมันจู๊เก่งด้วยนะไอหมอเนี่ยนี่ดูครับฟันทีกระเด็นกระดอนกระจายคือนี่เคลือบน้ำยาแล้วยังตายยากเลยนะอุ๊ยเจ๋งแลกหมัดกันเหรอแลกหมัดกันเหรอแกรอเจ็บดาบคิดถึงภาพเมื่อวานฮะ โอ้ยกว่าจะฆ่าสำเร็จที่นี่มีอะไรฮะเฝ้าอะไรไว้หรือเปล่าโอ้โหอ๋อมีสมบัติที่ถูกซ่อนจดหมายสกปรก
มันทำลายได้นะเนี่ยแกรอชักดาบนี่ไงป้องเป้งป้องเป้งเจออะไรฮะนี่ไงนี่ไงแล้วผมก็ต้องตามเฟสนี้ไปโอ้โห200 กว่าเมตรไม่เป็นไรครับถ้าได้ของดีนะถ้าได้ของดีก็ไม่เป็นไรไปแกรอมันชอบเดินติดอะไรไม่รู้อ่ะไปแกรอไปค้นหาเรือที่จมหรอกลับไปดูเรือตรงไหนอ่ะโอ้แถวนี้หรอโอเคได้มันมีเรือให้ตรงนี้พอดีนะครับไปเดี๋ยวรอพายเรือกันหน่อยมันช้านะมันเดินแบบอ้อนแอดมากเลยอ่ะแถวเกาะนี้ใช่ไหมไปเผื่อว่ามีอะไรดีๆนะครับบนเกาะนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะเป็นเกาะเฉยๆมั้งมาดูบนเกาะแป๊บนึงไม่มีอะไรเนาะเป็นเกาะเฉยๆแหละคงไม่มีอะไรก็มีทีนรออยู่นะครับดำน้ำแกรอดำน้ำขอร้องดำน้ำแกรอกด X เนี่ยแกรอดำน้ำให้ผมหน่อยได้ไหมเอ้าทำไมไม่ดำน้ำล่ะหนูเอ้าแกรอไม่ดำน้ำฮะคือไรแกรอไม่ดำน้ำให้ผมเนี่ยคือจะบอกว่าจอยผมไม่ดีผมก็บังคับแกรอว่ายน้ำอยู่เนี่ยนี่คืออะไรแกรอทำไมไม่ว่ายน้ำครับ What แกรอแกรอไม่ดำน้ำจริงจังฮะแป๊บหนึ่งนะจริงแป๊บหนึ่งนะขอดูปุ่มคอนโทรลแป๊บหนึ่งนะครับอยู่แกรอไม่ว่ายน้ำไม่ดำน้ำให้ผมจริงเลยแกรอไม่ดำน้ำให้ผมอ่ะแกรอบั๊กเหรอมันต่อยนะแต่ว่ามันเหมือนบั๊กอ่ะแกรอไม่ดำน้ำฮะเกิดอะไรขึ้นแกรอไม่ดำน้ำละครับแกรอไม่ดำน้ำอ่ะไงเป็นงั้นแกรอไม่ดำน้ำนะเนี่ยยังไงเอ่ยขย้ำพี่หน่อยเนาะโอเคต้องใช้ปีศาจ
เออยิงต่อหน้าเคต้องใช้ปีศาจ ใช้ปีศาจนะโอเคไอวิเชอร์ฮันอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอ๋อตรงนี้แหมเมื่อกี้ไม่ยอมดำน้ำโอเคก็ได้แล้วนี่ยังไม่หมดเหรอเก็บมาแล้วนะเก็บมาหมดแล้วขึ้นเดี๋ยวตายแล้วก็ไม่ดำจริงครับเอ๊ะทำไมถึงไม่ดำอ๋อเลยแกรอไม่ดำน้ำจริงไม่ดำจริงแล้วก็ผมค้นหาเรียบร้อยแล้วอะใช่ปะไม่มีแล้วนะไม่มีจริงเมื่อกี้หาเรือเจอแล้วอ้าวแล้วก็แกรอไม่ดำจริงเนี่ยคืออะไรผมต้องไปหาข้อมูลในกลุ่มว่าแกรอมันบั๊กไม่ดำน้ำโอ้ยแล้วเควสผมก็ทำเสร็จแล้วนะแต่มันบอกว่าไม่เสร็จอะอะไรผมทำแล้วเนี่ยผมทำแล้วเควสมันบั๊กฮะโอเคแกรอหายบั๊กแล้วแต่ตรงนี้ผมเก็บไปแล้วอะมีอีกหรอมีอีกหรอคือตรงนี้ผมก็เก็บแล้วนะตรงนี้เฟซบั๊กหรอเกิดอะไรขึ้นฮะนี่ไงเมื่อกี้ผมดำไปเอาของพวกนี้ขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าเกิดอะไรยังไงฮะผมมือก็ไม่ใส่เกิดอะไรยังไงแกรอในที่สุดแกรอก็ดำน้ำให้ผมหาด้วยวิเชอร์ฮันผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทำไมมันบั๊กนี่ไงบริเวณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วว่าคืออะไรอยู่ๆเควสบั๊กโอเคไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้คือเควสมันบั๊กคืออะไรแกไปเควสนี้ก่อนปะเควสมันบั๊กอะไรคือความเควสบั๊กฮะเสียใจผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผมอุตส่าห์คือแกรอมันหายบั๊กว่ายน้ำแล้วนะอะไรงอนได้ไหมไปแกรอไปแกรออุ๊ยผู้ฝั่งงอนผู้ฝั่งกันเถอะงอนทำเควสเสร็จแล้วแต่เควสไม่อัปเดตให้มีความงอนมากมายมีความงอนมากมายอะไรก็คือทำเสร็จแล้วเควสจะรอโดดลงขอร้องมัวแต่มาเดินอ้อยอิ่งอยู่นั่นแหละลอสนี่คือม้านินมังกรใช่ไหม
อุ้ยแค่นี้ก็บัก Slow now. Whoa. มีแต่เรื่องขัดใจทำไมมานั่งแคสเกมวันนี้เนี่ยคือบอกเลยว่ามันขัดใจตั้งแต่อยู่ๆก็ดำน้ำไม่ได้โอ้โหเสียงนกอย่างเพราะพิงครับปิ๊งปิ๊งปิ๊งหวังว่าจะไม่มีอะไรดักตกนะหนทางวังเวงจังเลยอ่ะไม่มีอะไรใช่ไหมครับไม่มีเนาะไม่มีต้องไปเจอในเวลาเที่ยงคืนด้วยนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมค่อยนั่งสมาธิเอาก็ได้นะโรสพาไปทางดีๆหน่อยเนาะก็ Faster. เดินซะกลางถนนเลยจะให้ผมหลบยังไงล่ะใกล้ถึงแล้วนะครับเครที่นี่ใช่ไหมในเวลาเที่ยงคืนขอนั่งสมาธิแป๊บเที่ยงคืนพอดีฮะอ่ะคัสซีนใช่ไหมคือหน้าตาผมโดนสาปอะตอนนี้อะI knew you'd come. You a soothsayer? It matters little who I am. Your escape, I made it possible. Previously, Yennefer, you found her thanks to me, so you feel you owe me. Memento you gave me. Pretty effective reminder. That is its purpose. Incidentally, I find it quite funny how even the most rotten scoundrels have this inner compunction to ทำยังไง repay ถึงจะ debts of gratitude. ลบรอยได้ครับ Humans, elves, dwarves, all races. You really must explain that to me one day. As for the here and now, tell me, how'd you manage with your theories? You ถามหน่อยสิ appeared out of nowhere, disappeared just as mysteriously, summoned a storm. Let me guess. ใช่เขาต้องเป็นจอมเวทไม่งั้น Oh, please, no. I cannot stand อ๋อเหรอ spells. Childish แล้ว hocus ทำแผล pocus. บนใบหน้า It's just ผม not ได้ยังไง interesting. อะ What I find fascinating are true tales, true human lives, like the one I shall tell you now. It's about a man, worse than most, a vulgar, despicable man with a heart of stone, a man who refuses to pay his debts. อันนี้คือจุดประสงค์ของ Really think DLC this will นี้ interest ใช่ไหม me? Any reason why? He's wronged you as well. His name is Olgierd von Everink. Mm. ขอถามหน่ How อยสิ do you know we'd met, and that I'm not exactly thrilled with him now? Please, Geralt. I knew the Ophiri had captured you. Was I not to know how this had come to pass?
Olgierd von Everec did willfully and maliciously conspire to cause you to kill a man who might have been cured. Had I not intervened, you would have lost your head for this. Do you know why he did it? Because he's a degenerate monster in human flesh who feeds on the pain and suffering of others. Well, you clearly don't like him. What did he do to you? ถามมาสิ He and I made a pact under which I called on my many talents and associates to give him what he desired. And now the time's come to pay. Yet he shirks his เราจะ obligation. ต้องไป Need me to collect a ช่วยเขา debt? ใช่ไหม I'm not some hired muscle. Muscle is not what this requires. It needs a soul intelligent and clever. An individual who fears no dare. ไม่ต้องอ้อมค้อมก็คือต้องการเรานั่นแหละ Pure flattery, that. Of course it is. After all, I am a travelling merchant. But make no mistake, I've many interesting wares on offer. อะไรเอ่ย เอาอะไรมาเสนอครับ Surfeit, abundance for the body and soul. You will lack neither food nor drink. As a witcher, you might desire weapons supreme. I can offer you those you've dreamt of. Your body, agile as never before. Your mind, faster than lightning. Romantic prowess to charm all womankind. But มันเหมือนมันป้ายยา I offer a great and true มัน adventure. มันพยายามป้ายยาเรายังไงไม่รู้ Experience อะ like no other. The fate of only the chosen few. Sure sounds generous. And all that for my help with one small matter. Won't want anything else from me? Just one. Honesty. แล้วสาบผมทำไมอ่ะ What did you do for Olgierd? Break him out of a cell too? In some sense, yes. I remember that day quite well. There was a light drizzle, yet the cold tore right through you. Olgierd appeared at the break of dawn, gaunt as a rail, his shirt moth-eaten, seemed to have naught but the sword at his side. It quite pained me to look at him. He asked for help, and help I gave. Made him a rich man, successful, esteemed. เขาใช้เวทมนต์หรือใช้อะไรอ่ะทำไมบันดาลได้ทุกสิ่งเลยอะ And yet afterwards, he turned his back, shunned me, sends me off when I dare ask for payment, even sicked his hounds on me once. He's thus left me no option but to invoke the terms of our pact. And that is where you come in. อ่ะขอถามหน่อย How much does he owe you? Gentlemen don't discuss coin. Need to know the details if you want me to get my hands dirty. How much? 1,000,000 crowns? 2,000,000? I'm no usurer to lend coin for interest. No. What Olgierd owes me is far more personal than shiny things that clink. As much as I regret it, I can say no more. I must respect his privacy. มีเคารพความเป็นส่วนตัวด้วย Know what? This business, it's between you two. Rather not get involved. Before you decide, please hear me out. You shall see Olgierd as a vile man. Or, as they say in the West, a real son of a whore. What about you? เราต้องทำอะไร Call นะครับ yourself a man of many talents. Can't you take care of this? Therein lies the catch. Our pact states that before I can collect my due, I must yet fulfill 3 wishes for Von Everec. But I cannot fulfill them myself directly, making use instead of a... how shall I put it? A proxy. ต้องใช้เราอย่าง Someone นี้เหรอ needs a sucker. What I need is an ally. And something tells me I shall find none better นั่น than ไง you. ต้องการเรา What do you expect me to do? To start with, join me in paying Von Everec a visit. Then we shall improvise. อ๋อต้องไปคุ้มครอง I เขานี่เหรอ believe, however, that all will end well. And once it does, we 3 shall meet and thank one another for the voyage we shared. Right. Specifics now. Thought Olgierd had 3 wishes, requests, whatever. He does. He may ask 3 things of us, yet we won't know what they are until we see him.
เหมือนยักษ์ในตะเกียงจินนี่ใช่ไหมอ่ะถามต่ออีกหน่อยได้ไหม Seems a little shady. Your help, your pact with Olgierd, his 3 requests. Think it over. I agree you've no a priori reason to trust me, but as it happens, I was in the right place at the right time to help you, and it's also the case that the same man has wronged us both. To my mind, those are reasons to work together. To my mind, not so much. Come with me to see Olgierd. You shall see he's a vile, dishonourable man who treats the lives of all folk like playthings, as he treated yours when he sent you to find the Frog Prince. ไป Fine, I'll go see แผลบนหน้า Olgierd ผม with จะได้ you. หายด้วยนะ No promises. That is all I ask. Now remove the damn mark. Naturally. Just as soon as you complete your task. แกรอก็เหมือนผมเลย You will อยา not กลบ regret it. เครื่องหมาย We ออก shall จาก meet หน้า there. นะ I've a matter to attend to along the way. Another debt to collect? Perhaps. ไปก็ไปไม่จำเป็นต้องเลยนะโอ้โหนึกว่าเดินไปด้วยกัน ไม่ใช่หรอไกลไหมเนี่ย ที่นี่หรอขี่รถไปแล้วกันโรสไปทำไมตรงนู้นอะไรอ่ะโรสจ๋าไปทำไมตรงนู้นล่ะอยู่ๆก็มาเสกของไว้บนใบหน้าโอ้ยไม่ช่วยก็ไม่ได้สินะคือแผลมันจะไม่หายครับไกลด้วยนะพ่อค้านี่ก็เกะกะซะจริงชอบมาอยู่ทำไมแถวกลางถนนก็ไม่รู้แต่เควสนั้นช่างมันเนาะเพราะมันบั๊กอ่ะผมเก็บแล้วนะของอ่ะมันคงไม่กลับมาดีให้ผมอ่ะบั๊กพร้อมๆกับแกรอไม่ดำน้ำด้วยแต่ก็มันน่าจะมีคดีอะไรกันกับเจ้าชายกบหรือเปล่าหลอกให้เราไปฆ่าแล้วเราก็โดนแทนเลยเกือบไปแล้วจอมเวทถ้าผมไม่ฆ่าคือมันต้องตามล่าผมแน่นอนอ่ะความพยายามอยู่ที่ไหนนะสุดท้ายก็ตาย ผมตายไปครั้งแล้วว่าอะไรนะหมอผีก็ตายไปครั้งหนึ่งว่าไงครับถือหน้าไม้มันกินมันมองแน่ มึงเป็นใครวะไปน่าจะใกล้แล้วนะครับขี่รถไปก็ถ้ามันไม่ไปติดอะไรมันไม่ไปโดนพวกอะไรขวางมันก็โอเคอยู่นะครับเนี่ยคือผมก็ไม่จำเป็นต้องกดวิ่งไปเองกดแค่ตัว A นะให้รถมันวิ่งไปเองก็ถือว่าใช้ได้นะที่นี่ใช่ไหมไม่ใช่แป๊บหนึ่งอ๋อผมนึกว่าไฟไหม้จริงเดี๋ยวไฟไหม้จริงจังจริงนี่ไฟไหม้ รถดับเพลิง
โอ้ไฟไหม้จริงๆจริงเลยเนี่ยไฟไหม้ครับที่นี่ใช่เนี่ยตรงที่ผมจะมาเนี่ยไฟไหม้นี่ไงเกิดอะไรกันขึ้นว่าไงพวกเองเผาบ้านทำไมเนี่ยคืออะไรอ่ะเอ้า Well, look who's here. The witcher with a stick up his ass. What's new? Got a growth on your platter there. You catch some kind of a fiery pox. ผมว่ามันต้องมีไฟกันฮะ Manners burning. You noticed? That? All right. You know how it is. Feast drags on with plenty of dancing, merrymaking, rough play. คือมันไม่ใช่บ้านมัน We นะ got a bit เนี่ carried ย away, truth be มัน told. เป็นโจรปล้น Time to see. Where's Olgierd? Damned if I know. Must be somewhere hereabouts. No! Please! I beg you! Shut your trap. นั่นไง Let me go! เนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นโจรป่าเถื่อนเนี่ย I ate with yous, drank with yous, fought beside yous, and you kill me now? I'm one of yous! You โอ้ might โห have been, but not no more you ain't. What's อย่า it อย่า guilty อย่า What the fuck's it to you? Not your concern, mate. อ่ะใจเย็นหน่อย Whoa. ใจเย็นหน่อย Nerves a little raw? Why? You deaf! Get the fuck out of here, freak! All I want is to know what exactly is going on here. Well, you're not gonna know. Sod off. I'll leave as soon as you tell me. Aren't you a thorny prick up the arse? Ataman said to kill him! Got your answer. Happy? Now piss off. We've work to do. อ่ะคุยดีๆดิ Wait. I know Olgierd wants him dead. Still don't know why, though. Just what the fuck is it to you, anyhow? Nothing really. Just curious. Cocksucker violated our chivalric code. ทำผิดกฎร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ Death. What is this row? ร้ายแรงจนต้องฆ่ากันเลยเหรอ Are you not done with it? My ears wither from the screams. Ah, Geralt. As you've returned, might I assume you've cleared the sewers? Or have you not been there? You killed my father! ไม่ตายเหรอ ไม่ตาย You lie! Whoreson! That man killed him. Alone. Unbeknownst to me. Out of fury, for your father refused ไอ้ us คนนี้ไม่ตาย hospitality. For this willful violation นี่ไง of the ลูกเจ้าของบ้าน chivalric code, he was มันนิ summarily สัยไม่ดีจ executed ริง himself. ๆแกรอต้องช่วยแล้วแหละ Take her away. โอ้โห มันไม่ตายแล้วนะเป็นอมตะเหรอ โอ้โห ไม่เจ็บไม่ปวด Now, where were we? ผมว่ามันกำจัดผมแน่นอนครับ Really necessary, that whole show? Ah, show. Come now. A man must display some madness from time to time. Helps him feel alive. Dare say you know what I mean. Judging by the mark on your face. อ่ะ ขอถามหน่อย You're immortal? Depends on your understanding of the term. Indeed, I cannot be killed. But it's not at all what folk imagine. Not dying does not mean eternally living your life to the full. มันฆ่าไม่ตายนะ A เรื่องไง curse? No, wouldn't call it that. I'll put it this way. You must be careful what you wish for, lest your wish be granted. For there are consequences. Not sure I follow. You know very little can hurt you. So you take wild risks. Chase extreme sensations. There comes a point you've done it all, and all seems boring and monotonous.
The trick's to plough through that moment. Go further. Reach beyond what's known as possible. Know what this is? I cannot be certain, but I've my suspicions. That's a dangerous man you've chosen to deal with, Witcher. อันตรายมากเลยเหรอ Beast in the sewers. Congratulations are in order then. Your reward. โอ้โห You're also welcome to take what you wish from the manor house. เล่นงี้เลยเหรอ Chart, that is. Was it ผ a มว่าต้อง tough มีการ fight? ไฟท์กัน I นะ sliced its gut open, and it turned into a man. You know that would happen? Of course he did. He'd never have dragged you into this elsewise. Gaunter or dim? Come to cast aspersions? No. I've come to collect a debt. You know เปลี่ยน your ชุดแล้ว first เหรอ Grant you ไว 3 จัง requests by proxy. I present to you my champion, Geralt of Rivia. อ่ะเอาตรงนี้ดีกว่า That true? You know the toad was a cursed prince? He didn't just know. He brought about the curse himself. เอาเป็นคนสาบเองด้วย Did he not mention that bit? Well then, allow me to tell it. Quite the gripping story. Olgierd once loved a beautiful maiden named Iris. Yet, her parents chose to offer her hand to the crown prince of Ophir. Olgierd grew to hate the poor sot. At first, he wished to kill him, then decided this would be too simple. So, instead, he condemned the prince to a base life in a toad's bloated corpus. Yet he grew bored of watching him suffer and decided to end it. By your หล hand. อกใช้เรา Remind me, oh dim. Who was to fulfill my last 3 requests? My assistant, Geralt. Then be gone. I don't wish to look at your face any longer than I must. สู้กันเหรอ หรือว่ายังไงครับ Come, Where to? the stables. My men are preparing to depart. This thing between you and Master Mirror, your quarrel. แต่พวกนี้มัน Better not get involved. You เป็นช้อย already ที่ไม่ are, ส่ง I ผลกระท fear. บอะไรนะครับ ผมจะลอง He คุ did ยดู something นะ for you. Now you've a debt to repay. Am I right? Yes. Well, then you'll not free yourself of him till you've paid it back. But never worry. I shall devise tasks so impossible you will never complete them. Not if you go mad trying. But try your best, and your debt shall be absolved, while I shall live in peace until Master Mirror finds another aide-de-camp. What he said about the prince, that true? You turn him into a toad? Perhaps. Or perhaps the Ophiri Dauphin ate something that disagreed with him. You never know with their cuisine. Never heard of คือ food เรื่อง that ตอบ turns คำถาม men หมด into เลยอะ monsters. Then perhaps it was something he drank. I cast the อ๋อนั่นไง case. บอกแล้วนะครับ Revenge for a deep disappointment. I was another man then. Let rage get the better of me and hollered the words without ever thinking they could possibly come true. Could have told me the truth about the toad, having a bit of fun at my expense. I simply wanted the beast dead. I could not know you would respond to the notice. Pure coincidence. Yeah, I must admit, when you, a witcher, answered the call, I thought it right. It's what you lot are trained to do. Might have been able to lift the curse. Perhaps. Perhaps not. Then again, why bother? He was a human being. That bloody Chai. mutt was no human. His kind does not deserve to live. มันตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าใคร Guess I สม gotta ควรอยู่ pop the ไม่สมควร question อยู่อะเอาจริง directly. What do I need to do for you? Let me think. We're currently without a roof over our heads. Perhaps we should start with that. โอ้โห Bring me the house of Maximilian Bossoni.
His house? So surprised. But why? I must live somewhere, mustn't I? What's the meaning of this? Second leave of your senses? You mean to mount a filthy horse? Out of my sight, wretch! Know what Vladimir would do to you if he saw? Aye. Vladimir. My brother. There were times he himself stank like foot wrappings 3 days old, but his mount always looked fit for a parade. Oh, none rival Vladimir at feasting, carousing. Sadly, he's been celebrating mass of late. You must find him and show him the time of his life. โอเคคำขอที่ 3 Request. Fine, seems easy enough. And the third? Complete those 2, then we shall speak of the third. Any hints where I should go, how I might start? You must be mad. I've no intention to make things easier for you. โอเค Once I'm done with those 2, where will I find you? I cannot know, as my band has planned some diversions. But let us say at the Alchemy Inn, in Oxenfurt. Fine. See you there. อยู่ๆก็มาเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้หน้าก็เป็นแผลThe brother shouldn't be too hard. But the house? How am I supposed to bring him a house? Actually, the opposite. I wouldn't worry about the house. The brother will be the tough bit. You waited for me. Nice. ดีใจจังนะ I could hardly abandon my proxy to the whims of fate. Thought I have to fulfill Olgierd's wishes myself. So states the contract. Yet nowhere does it forbid me from providing help. And something tells me you'll need quite a bit to complete the first 2 tasks. น้องชายครับ Olgierd's brother. Why do you think he'll be tough? I'm afraid he's dead. Has been for years. ตายแล้ว Never agreed to necromancy. Necromancy is hardly your only option for reviving a soul. An old-fashioned ritual, a blood summoning. That's what you need. That's like choosing between pestilence and the plague. Besides, I'd need the blood of the summoned. Blood. True. Of the summoned, not necessarily. Oh. Here. Where do you get this? Geralt, aren't you the curious one? Assume it to be von Everett blood and get on with it. มีเกือบทุกอย่างเลยนะไอ้หมอนี่ Where'll I find มันเป็น this ใครอะ Vladimir? Geralt, I cannot do everything for you. Use your head. The von Evericks are well known in these parts. You must have met someone who's heard of the family. The charming redhead, for instance. The medic. You know the one. บ้าน Borsodi's house. No idea how I'm supposed to bring him that. The only Borsodi I know of around here runs an auction house in Oxenfurt. Heard of it. My swords almost got auctioned off there once. Auction was held in Novigrad, though it was a while past. They must have relocated. You just might get an opportunity to ask them why. Fine, I'll go there. Then what? How should I know? Perhaps you'll get inspired once you're there. Oh, and take plenty of coin. I have a feeling it could come in handy. ให้เงินอีกแล้วโอเค Guess it's high time I got to work. A bit more enthusiasm, Witcher. You know, you just might enjoy yourself. แกรอ Can't เบื่อ Say I need help. Where'll I find you? I shall find you. จะเป็นคนมาหาเอง Good luck, Geralt. โอ้โหไกลด้วยโอ้โหไกลนะขี่มาที่นี่ก่อนแล้วกันไปรถไปน้องไปกันเถอะไปโอ้มีป้ายอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกที่นี่เหรอโอเค
โอ้ยอยู่ๆก็มาโดนสาปฮะก็มาแก้คำสาปด้วยคือมันถ้ามันไม่เสียโฉมนะผมจะไม่ทำนะลืมเอาตำแหน่งออกด้วยLong live etc. อยู่ๆก็โดนสาปหน้าตาเป็นแผลไม่หล่อเลยอ่ะยังไงก็ต้องไปทำให้มันกลับมาหล่อเหมือนเดิมเนาะสวัสดีครับไปตรงไหนตรงนี้ด้านบน I've tested the slime samples. I believe I'll be able to brew an antidote. ทำงานกับพวกทหารครับ A pox in an army can prove more ravaging than even their fiercest foe. Your service will be recognized. How? Will I get a toad-shaped medal? The army's not got any medal like that. แกรอมาพอดีครับ Are you all right? What's that on your face? Long story. We're conducting important business. Yous can catch up later. Yes. Right. I'll get to work on the antidote. Shouldn't take long. ต้องรอเหรอฮะ Tasty number, that medic. Not like a scholar at all. ถามกลับสิ Interesting. Curious to know, what do scholars look like to your mind? ถามหน่อยสิ Well, all that reading's hard on the eyes, right? So they wear spectacles. Oh, aye. Thick ones, propped on wrinkled noses, and their clothing frumpy at best. Who've they got to dress up for? The books? Fascinating, really. But if I were you, I'd make sure no medic ever overhears you. Huh? Why's that? Because when you get cut in a battle, she might just refuse to stitch you back up. เป็นคำสั่งสอนที่ดีนะครับ We've seen her making eyes at you. Not like she looks at us. Isn't that right? Admit it. You fancy it too, eh? ไม่ของผมมีแต่เย็นไม่ใช่เรื่องของเจ้านะครับ None of your business. Come on. This some kind of secret? You embarrassed? She's quite fetching, and you're, well, none too handsome, but a witcher. Lasses like your type. Come now, fess up. You fancy her or not? เป็นหญิงสาวที่งดงาม It'd ครับ take a blind man to shrug and turn away. Too true. Meantime, you witches have got especially sharp senses. Here's the medicine. It's a strong solution, so careful with the dosage. Each patient gets exactly 2 drops after meals, 3 times a day. At the most, in 3-4 days, the infection เรี should ยบร้อย recede. แล้วเหรอเก่งจัง I thank you. In Redania's glorious name. ไปได้แล้วจะคุยธุระ Serving the Redanian cause now? I serve individuals. I treat them. That they're Redanians is coincidental. I'd help Nilfgaardians as well were I in a position to. Kedwenis, Edirnian, elves, dwarves, halflings, the same. Come on, Geralt. You know me. ถามนอกเรื่องแป๊บ Aside นึง from the incident in the sewers, we last saw each other. Must have been in 𝑫𝒐𝒏𝒂𝒕𝒆. Yes. When it was ravaged by the Catriona. Feels like a century ago. Where have you been? What have you been doing since? Well, นานๆทีเจอกันนะครับ I left ตามธรรมดา 𝑽𝒐𝒻 and ถาม returned to สารทุกข์สุข Oxenford. ดิบแป๊บนึง Proceeded to finish my doctorate and then opened a practice. มาเรียน Shortly หมอ thereafter, war broke out, and I was press-ganged into the Redanian Medical Corps. Yeah, classic Radovid. Can't complain, really. I've lived at home since the fighting subsided, resumed my practice, and simply treat the ill. Though I must always be ready.
For at any time, the Redanians might knock with some painfully urgent assignment. สู้ๆน้อง Shawnee, I need your help this time. I'd guess this wasn't a social call. All right. Tell me what you need. Is it at all related to that mark on your face? สนใจเรื่องใบหน้าอีกแล้ว You must tell me what happened in the sewers. Where do I start? All right. Monster in the sewers turned out to be a giant toad, and this toad was actually a prince, an Ophiri one at that. And I'm a Kaviri duchess. It's the truth, uncolored, I swear. When I killed the toad, some Ophiri soldiers led by a maid showed up, captured me. Man named Gontar O'Dim freed me. Who's this? รู้จักบ้างไหมไม่รู้จักนะครับ Frankly, I don't really know. He helped me out of a bind, and now he expects me to fulfill some nobleman's wishes in return. First one's to summon the ghost of his brother, then show him the time of his life. Amuse a ghost? How do you intend to do ทำให้ that? ผีบันเทิง Not my chief concern at the moment. Gotta find his grave and summon him first, then we'll see. But that's necromancy. It's extraordinarily risky and involves higher magic. O'Dim told me how to do it. No sorceress or necromancy involved. Gave me this concoction that summons ghosts. I'll need a censer too. Well, that can be arranged. They keep one in a storehouse at the academy. น่าจะมีอยู่ I อัน can นึ fetch ง it for you. Thanks. Don't mention it. But I still don't like this. ใช่ข้าก็เหมื Neither อน do กันนะ I, but I don't really have any options. Gotta summon that ghost. I understand. Whose ghost is it? Olgierd von Evereck's brother. มีชื่อนี้ไหมน้อง In my third year at Oxenfoot, we had to choose an elective. My options were Pearls of Wisdom from the Hierarchs or Famous Redanian Dynasties. I chose the latter. Here it is. ไหนเอ่ย Von Eigrid, Von Estiken, Von Evereck. คือ It says Olgierd had a brother named Vladimir. He lies in the family crypt near their manor. Thanks. Knew I could count on you. I'm off. นั่นไงชมนิดนึง The crypt's described as quite a work of art. I'd love to see it. Why don't I bring the censer? We can meet at the entrance. จะไปด้วยอีกแล้ว ไกลไหมโอ้โหเป็นพันอีกแล้ว กลับไปที่เดิมเลยโอเคไปประตูอยู่ไสน้องไม่ใช่แล้วเนี่ยมาค้นอะไรของเขาเนี่ยไม่ใช่แล้วประตูอ๋อนี่ไงบันไดอยู่ตรงนี้โอ้ยแกรอ อันนี้คือโรงพยาบาลใช่ไหมป่วยกันใช่ปะไม่สบายโอเคไปหาป้ายบอกทางครับ คือเควสทำไมให้วิ่งกลับไปกลับมาไรถ้าไม่มีระบบวาร์ปนี่กว่าจะไปกลับอะนะตรงนี้ใช่ไหมโอเคโอ้ตรงนี้เหรอตรงที่ผมทักอะใหญ่ๆสวยๆอะตรงนี้แน่นอนตรงที่ผมทักใช่ไหมน้องอย่าเพิ่งร้องเพลงมันแสลงใจยังไงชอบกลวะเข้าได้ไหมอะน่าจะเข้าตรงนี้ไม่ได้ใช่ปะมันปิด
อ๋อเข้าตรงนี้เหรอเคเข้าตรงนี้นะครับนี่ไงตรงนี้ที่ผมเลาะมาที่มันสวยๆอ่ะโหไวจังน้องไวจ้ารักสวยรักงามด้วยแกรออย่าเผลอตัวเผลอใจนะ What side is that? How do I put this? Your romantic side? Used to seeing you surrounded by bandages and medicine vials, often covered in blood. That's because you usually come round while I'm at work. Off duty now, waiting for you, weaving a garland for the wedding. Not mine, silly. My friends. This garland's not for me. Speaking of which, would you go with me? ด้วยความยินดีนะ Why not? Wonderful. So, it's a date. Remember to bring the censer? Of course. Some soldiers nearly caught me slipping it into my satchel. เกือบถูกจับได้ Wasn't sure what you needed it for. So I also took a mix of amber, aniseed, and juniper. All rather smoky when lit. Thanks. Might come in handy. ได้กระถางธูปครับ Shall we? ไป Let's go. The tone is spot on. This is impressive. Yeah. Too bad it's falling apart. The family hit on hard times. กว้างใหญ่ไปสามเหมือนกันนะ Splurge on such luxuries. เข้าไปตรงนี้เหรอ Just a little too creepy for me. จุด Don't ไฟ have จุด to ไฟ come if you don't want. Wait here. I like that idea. If there's any trouble, just yell. จุดไฟจุดไฟ This is no crypt. It's a full-blown mausoleum. ไม่ใช่จุดไฟจุดไฟแป๊บหนึ่งมีเหรียญให้เก็บด้วยครับให้มันสว่างแป๊บหนึ่งนะรู้สึกว่ามันมืดไปอ่ะขอเลยสว่างหน่อยเอาแล้วน้องไปไหนแล้วไปไวจัดโอ้โหผีอีกแล้วผมยังไม่ได้อัพเวทผีเลยใจเย็นอุ้ยมันอันนี้คือผีอยู่ในวงนะโอ้โหผีนี่คืออยู่ในวงนะอยู่ในวงมันยังโหดนี่อุ้ยมันอยู่ในวงมันยังโหดขนาดนี้เลยอุ้ยนี่คือพวกเองอยู่ในวงนะอุ้ยแป๊บนึงดาบเงินมันพังอ่ะขอใช้ดาบเงินอันอื่นก่อนแล้วกันโอเคกดกันไม่ทันด้วยนี่คืออยู่ในวงนะเนี่ยโอ้ Last of the surprises. Sure hope so. Should look around. ดูรอบๆใช่ไหมวิเชอร์ฮันนี่ไงอะไรเอ่ย Alexei, age 19, beloved son and brother. อ๋อที่นี่สุสานนี่คือสุสานนะครับตรงนี้ไปได้แป๊บนึงไปได้แต่ยังไม่ไป Probably shouldn't touch that. อย่าไปแตะต้องมันดีที่สุด Vladimir von Everek. อ๋อยังไงเจอแล้ว and Christina. There you are. Now for the ritual.
Gotta spread the incense throughout the crypt, every room. โอ้โหกระจายเครื่องหอมเลยแป๊บหนึ่งตะเกียงสายเลือดตะเกียงอันนี้ไม่อ๋อนี่ไงโอเคแล้วก็ทำแบบนี้ใช่ไหม Life and death, fire and blood. Arise as a friend, for I am no foe. Arise from the dust, ye whose blood I have brought. โอ้แล้วไฟดับด้วยนะ Return and walk midst the living, ye who hath departed. ไปยังไงล่ะห้องนี้ Arise as a friend, for I am no foe. ทุกอัน Arise from the dust, ye whose blood I have brought. เกิดอะไรขึ้นฮะเดินไปตามจุดนะ Return and walk midst the living, ye who hath departed. Life and death, fire and blood. Time to light the votive fire. จุดไฟที่กลางห้องโถงโอ้โหแกรอไปเอามาก็จะกลายเป็นหมอผีไหมแป๊บหนึ่งนะผมขออัพเวทผีหน่อยได้ปะรู้สึกว่าเวทผีต้องอัพอะเอาใส่ไปก่อนเกิดอะไรขึ้นฮะ Fire and blood, life and death. I summon ye, whose blood I have brought. โอ้กินเหรอ Fire and blood, life and death. You have summoned me, stranger. Why? Name's Geralt. Came to wake the ghost of Vladimir von Everec. คุยกับผีฮะ Who you are, and why you've come matter little. For you'll not leave this place alive. Are you Vlad's ghost? Who asks after my grandson? It matters not. เหมือนจะหลอน What I wonder is how this mortal obtained the family's blood. For von Everec's rise only for von Everec blood. True. Yet to my knowledge only one of our line yet lives. Olgierd. Then we converse with the man who spilled the blood of your grandson, Kestritis. ใจเย็น Vladimir. It's Olgierd, his brother, who sent me. You will meet Vlad soon enough. Yet Olgierd, you will never see again. เอา The life out of Kill him, von Everec. Olgierd's blood. โดนผีลุมฮะโดนผีลุมช่วยด้วยโดนผีลุมนี่ผีถือค้อนโอ้โหดาบพังอีกแล้วแป๊บหนึ่งดาบเงินพังดาบเงินเหมือนกันพูดผิดถูกแล้วเนี่ยใจเย็นผมว่าเวทนี้มันอุ้ยได้นะได้กับพวกพูดผียังไงเอ่ยMy
Ornery whoresons, those von Evericks, eh? มาแล้วใช่ไหม Who are you? The rogue you seek, Vladimir von Everett, brother to Olgierd. Forgot I cannot even scratch my stones, though in point of fact, they've not itched much since I died. Didn't want to fight your family. ไม่ค่อยจะคันตั้งแต่ตาย I'm dead, not blind. I preferred to see how you'd handle those snobby pricks. And grandmum too. Besides, what harm could you do them? They're dead as it is. มียก2เหรอครับ Now tell me how you came into Olgierd's blood. If you hurt him, I fear I shall have to kill you. Got it from a mutual acquaintance of mine and Olgierd's. I'm here on important business. I'm a swiving corpse with no interest in important matters, yours or any other fuckers. The sole thing I miss is feasting, corporal diversion, so to speak. But alas. ถามซิมีคนมาเยี่ยมบ่อยไหม Get a lot of visitors? At times, not often. For when someone does drop by, the whole band comes out to play. Fun-loving family. True. We're famed for our love of revelry and rumbles. We von Evericks have brawled and raided for generations. It's tradition. Naturally, with raids comes loot, so we always had the means to celebrate lavishly. Towards the end of my life was when things went sour. But no point poking at old wounds. Just days before I died, my brother claimed he'd found a way to dig us out, restore our state. พี่ชายเจ้าชงข้ามานะครับ How is the old rogue? What I wouldn't give to ride by his side again. No chance of that happening. Could experience something else though. Something a corpse should find interesting. นั่นไงแกรอช่างเจรจาด้วยนะ Out with it. What do you have in mind? ขอเก็บรายละเอียดหน่อย Feels like I should know Olgierd better. Tell me something about him. Oh, a fantastic chap. A true cavalier. You won't find another like him in all Redania. The best there is for a drink or a brawl. We were pups when we started riding out on raids. Wet behind the ears. Borderland villagers shat their trousers at the very sound of the word Olgierd. เป็นหัวหน้าลำดับ2เลยนะไอ้ผีตัวนี้ A band of rogues who'd ride through fire for us. Sound like common bandits. Any difference? Us? Bandits? Watch your words. True, some of our swordsmen were mindless brawlers, but not Olgierd. Always curious, took an interest in all things. He devoured books, รักสาวที่สวยที่สุดในโลกใครอะ and loved the most beautiful maid in the world. ใครอะถามสิตายยังไงนะครับ But just a little curious how you died. No need to be shy. Folk love such stories. I'd love this one too, were it not to end with my death. So how'd it happen? On raids, it was our custom to storm the alderman's hut and then order the local clods to bring us kegs of spirit and provide willing wenches to squeeze and churn about. Then, sadly, an ambush. Outnumbered 5 to 1, we were overwhelmed. They killed me, crushed my skull like an eggshell between an upturned oak table and the stone floor. จะเก่งแค่ไหนถ้าโดนลุมบางทีก็ตายนะครับ Listen, Olgierd gave me a job. Odd as it may sound, I need to show you the time of your life. Is that so? Now that, sir, is a brother. I've been dead for years, yet he still looks after me, after my spirits. How much time do we have? Think one night should do the trick?
Splendid. Wait just a moment while I hoist my saber and หยิบดาบเอาไปได้หรือเปล่า What the blistering devils? You're a ghost. Can't grab things. I keep forgetting. But how am I to revel and rock and funk? Can't lift a tank into my lips. Can't wield a saber. Can't squeeze a wench as we dance a jig. Guess you'll have to do without. Let's go. ไปได้แล้ววะ Go nowhere. You're to see I enjoy myself, correct? Well, then think of a way to make it possible. How? Revive my flesh. No can do. ทำไม่ได้ Besides, body's probably decomposed. Then bloody come up with another way. I'll not go anywhere in this state. อ่ะคิดว่าคงต้องหาใครบางคนมาให้สิง Guess มั้ I could bring someone here, and you could borrow their body just for the night. You wish me to possess someone? Yeah? Say I agree. Whose body would I inhabit? อย่าบอกนะ เธอ One เหร of อ Wolfgard's men, maybe? Or a peasant who'd agree to do it for coin? Oh, no. I shan't crawl into the skin of some unwashed bandit or dung-eating swineherd. I've a better idea. Oh no, not gonna happen. Oh, yes. Yes, it is. เอ้าโอ้โหสิงผมเหรอ เอานั่นไง Geralt, wake up. Open your eyes. Where are the smelling salts? นั่นไงไปกับผมเหรอ Death was a small price to pay to lie on a lap so lovely, and so near the wonders นั่นไง concealed สิง in ผมเรียบร้อย Have you gone mad? Yes, as soon as I laid eyes on you, promise to stay and stroke my chin, and I shall spend the rest of eternity in a hound's body, trotting along by your well-turned calves. Geralt, what's happened to you? Geralt, I'm Vladimir. นั่นไงรู้แล้ว โดนผีสิง Fine, give me a moment. Yeah, definitely don't like being possessed. เจอโดนผีสิง That you're not resisted so fiercely. Geralt, care to explain what's going on here? อ่ะขอโทษ Sorry about that, Shani. That wasn't me. So who was it? Me. Shut up. I didn't say anything. Sorry, wasn't talking to you. Who to then? Well, to him, to Vladimir. Geralt, there's no one else here. อ๋อเธอไม่เห็น Friend can neither see nor hear me. There's potential in that. มาตั้งกฎกันครับ Need to set a few ground rules. And I needn't do a thing save have the time of my life, which is exactly what I aim to do. You're testing my patience. As you are mine. Can you please explain what's going on here? Oh, fiery. Temperament matches the drapes. อย่านะ Listen, I'm supposed to show Vladimir von Everec the time of his life. Turned out, he's a ghost. So, willing or not, I gotta lend him my body. Wait a minute. Are you saying you're possessed? ใช่ Not at the moment. Just now he's standing next to me, coyly grinning at you. But off and on, he'll enter my body. So anything I say or do will actually be him, his mind, his intent. What if I want to talk to you, not him? Well, she should approach me and ask me to jump out for a bit. Just come up and ask him to leave for a while. I see. Splendid. Right then, Sugar Plum. What say you we leave this dank crypt? There's a charming grove nearby where kisses taste sweet. อย่าไปทำกับน้อง I
take it you're Vladimir now. Doesn't seem like I'll have trouble telling you apart from Geralt. แกรอนะเบื่อจะตาย My sentiments exactly. Between you and me, this Witcher fellow is an awful bore. Only sometimes. Ha! Seems we're kindred spirits. So, off to the nearest hedgerow? I'm afraid I have to turn you down, dear ghost. A shame. In that case, point me to the nearest brothel. I've got a better idea. ช่าง Geralt หลอกล่อ entered ซะ the ด้วย crypt to summon you, I invited him to my friend's wedding. Good heavens, that's damn good luck. No better dancer in all Redania than Vladimir von Everec. My ginger muffin, with me you shall enjoy an evening to top all others. Wonderful. I must stop by my home first and change, so we'll meet at the temple. Oh, I don't like the sound of that. Why not? I'm not fond of temples. ไม่ชอบโบสถ์ฮะ When alive, I'd only set foot in one to loot it, and in death, I find I despise them all the more. Could we not meet after the ceremony, go straight to the feast? All right. Seems we've no other option. Splendid. Then I shall see you at the ไม่ wedding ชอบโบสถ์ manor. ด้วยนึกว่ากลัวโบสถ์ฮะแค่ไม่ชอบนะ I must say, Witcher, a man could lose his head for a lass like that. And that comes from none other than Vladimir von Everec, famed for his taste in women. ชอบผู้หญิงเหรอ Tell me, honestly now, man to ghost, are you her paramour? เป็นคนรักของนางหรือเปล่า For if so, you have my word, I shall keep my distance. But if not, then the haylofts we shall devastate together. อย่าไปยุ่ง Let's กับเธอ say we were more than friends once upon a time. You tried to hide it, but I smelled a tryst. I know a thing or two about men, you see. A shame, though. I'd have satisfied her well, but no cavalier would rot in another's car. โอเคอย่ามายุ่ง So, Witcher, time for the wedding? Let's go. Onward. I'll be right behind you. ต้องมาทำเควสอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอเคต้องออกไปใช่ไหมโอเคนะครับงั้นสำหรับพาร์ทนี้ผมตัดพาร์ทจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบนะอย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่าหากท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูผมมาจนถึงตอนนี้นะครับยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับท่านไหนที่มีข้อติชมมีข้อเสนอแนะมีข้อแนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ